سيارة tendance تاع 2024، اجمل سيارة دخلت الجزائر، Geely Coolray بمواصفات عالميه. نبداو ب l'extérieur، فيها la malle électrique، فيها les quatre sorties réelles، فيها.